Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman, kawan, sahabat, saudara. Kita berada di kebun. Kita akan solo camping di kebun. Kebun ini angker, kawan. Tapi kita beranikan diri, kawan, karena kita kemalaman mau pergi ke kebun, dan kita mengadakan solo camping di hutan ini, teman. Oke, kawan, kita mengambil kayu bakar dulu untuk menghidupkan api, kawan. Di sini banyak kebun karet, ada juga kopi. Di sini pukul jam 12 malam lewat 25, kawan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, kawan, biar kita tambah semangat bikin kontennya, kawan. Ikuti terus konten kita, kawan.
Oke teman, hari sudah malam dan kita akan beristirahat dulu teman. Kita beristirahat dulu teman, kawan. Di sini pukul 2.51 karena kita capean dan kita beristirahat dulu teman. Besok kita akan melanjutkan perjalanan ke kebun. Di sini kita bawa tenda karena ada teman kita mau solo juga di kebun, jadi terpaksa dia bawa tenda. Tidur dulu teman.